Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan bab yang keempat pada menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat di dalam hati. Seperti mana yang dikatakan dan disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, yaitu ada 10 perkara yang menjadi penyakit di dalam hati kita. Yang pertama adalah syarahut ta'am, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Itu merupakan penyakit di dalam hati kita. Rasa senang, rasa suka untuk selalu memikirkan nang apa, nang pacang dimakan. Jadi pikirannya tuh hendak makan aja, ya kan? Hanyar puntung makan sudah memikirkan makan pulang. Bisukan tuh mbah makan. Ini kena tang hari ngapa pulang lauk nenek? Hanyar tiba tuntung makan tuh, lalu makan pulang nang dipikirkan. Nah itu termasuk bagian penyakit di dalam hati. Orang-orang nang kayak ini, ya kan? Bila menghadapi bulan Ramadan, iya tuh nang manggarunum seorang. Bila datang bulan Ramadan toh iya manggerunum sarang nah iya amnya satu mat lagi Ramadan pulang ada kawa am pacang makan siang. Nah apa jadinya? Karena apa tuh? Karena nang dipikirkan tuh ya makan dia makan. Tapi mun orang selalu nang berpuasa, orang nang selalu apa tuh namanya beribadah dengan puasa sunat, maka datang Ramadan itu tambah gembira lagi. Kenapa? Karena nang inya gawi daripada puasa itu sunat aja, datang nang wajib lebih ganal lagi, tentu inya lebih gembira lagi. Dapat iwak sapat misalnya, imbah tuh malacong haruan ka jukung umah gembira loh tah. Itu kan. Iwak sapat tuh dapat sekalinya ada haruan malacung seorang kamana kajukuk mah baampik kesenangan. Amunnya ada tuh dapat sapat lalu haruan malacung kajukuk lalu bamamai mah bungo aja haruan ini aja malacung-lacung kajukung gua pulang. Paham mana mengerti kan? Ini datang nah Ramadan ini kan wajib tuh, berarti pahalanya lebih ganal daripada pahala nang sunat. Orang nang biasa melaksanakan puasa sunat ketika datang Ramadan itu inya tambah gembira. Kenapa? Karena nang pacang didapatakannya ini bukan hanya pahala sunat lagi, tapi pahala nang wajib. Nah jadi bilanya orang ninto selalu pikirannya makan iya makan tadi tuh, nah maka itu termasuk bagian daripada apa namanya penyakit hati. Kedua yaitu adalah syarahul kalam,
yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Nah, jadi kita orang nang suka bapandir, orang nang suka bakakawanan tuh, lalu bapandiran. Nah, itu juga termasuk bagian daripada penyakit hati. Nang nyata dahulu waktu bapandir itu nang kada bapaidah itu sudah menyita waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal nang dipandirakan tuh napa ada bapaidah. Tapi wani aja bapandiran ini bata tengah malaman. Oh. Pandiran tuh kada bapaidah kada. Bahkan pulang pandiran tuh kadang manganganak. Napa jadi manganganak? Pandiran tuh bata tangguhan. Jangan tuh manganganak narannya. Wani aja bata tengah malaman tuh. Nang saikong manyorong. Ujian nang saikong napa bedanya siti lawan soto? Hah, nyata? Oh. Bata tangguhan aja gawian. Ujar anak saikong nyata ay balain. Mun siti itu manusia, mun soto itu makanan. Nah, ujar nang manyurungi salah. Bah pulang nang mandangarin napa aja pacahannya. Nah, nang bawa pandir tadi itu memacahkan amunnya siti itu suunnya hirang. Tapi mun soto tuh suunnya putih. Nah, tatawaan nang ini. Oh. Bila siti aja suunnya hirang. Tahu bujur kada tahu kada tahu juga. Oh. Bila soto aja suunnya putih. Nah, dia pulang tuh. Bata pandiran na kaini dia bata tengah malaman, ya lah. Mun beribadah kada wani bata tengah malaman. Oh, mun sudah beribadah kada wani bata tengah malaman, apalagi sampai semalaman kada wani. Paling setahun sekali aja tuh, itu kan malam nisfu Sya'ban aja. Di parak sudah nisfu Sya'ban ya kan. Apabila kananya tuh mun kada salah malam Ahad, ya. Nah, malam Ahad. Nah, bawa beribadah, jangan bawa bapak pandiran aja tuh, bata tengah malaman, ya. Di tangan tasbih aja bang, tapi bang mau yai orang malam itu. Oh. Nah, jadi mun kawa malam itu menyurangan aja tuh, beribadah, baca tasbih, nah pernah dibaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Berapa kali? Sebanyak 2375 kali. 2375 kali. Maalang-alangnya jejak 400-nya mang sekalian mau mutar tasbih. Ada sasa itu hitungannya. Ya. Kenapa jadi sa itu hitungannya? Karena dihitung oleh ulama dari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin itu dijadikan huruf, dan huruf atau angka tadi dijumlahkan, nah jumlahnya menjadi 2375. Nyalam, lam tuh hurufnya berapa? Alif pulang ke la, ada alifnya hurufnya berapa? Lambah itu pulang lam tuh hurufnya berapa? Nah, terus sampai ini kuntu minadz zalimin. Itu dihitung seberataan jumlahnya menjadi 2375. Nah, itu jadi kenapa jadi 2375 itu? Karena sudah sesuai dengan huruf-huruf yang diangkakan dan angka tadi dijumlahkan, lalu jumlahnya menjadi 2375 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Jangan kuntum, ya kan? Ini ilmu dadangaran nih. Lalu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadz zalimin. Nah, biar berulang-ulang yang dibaca kada dapat pahala kuntum, Bang. Ya kan? Jadi kuntu minadz zalimin. Sebanyak 2375. Namun kawa pulang maghribnya ke imbah maghrib baca Yasin 3 kali. Pertama dengan niat dan memohon kepada Allah semoga panjang umur dan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Panjang umur, taat ibadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu niat yang pertama.
Niat yang kedua, minta dijauhkan dari berbagai macam bencana dan kebinasaan dan daripada berbagai macam penyakit. Itu yang kedua tuh niatnya. Jadi panjang umur, ibadah kepada Allah, terhindar dari berbagai macam bala bencana dan terhindar dari berbagai macam penyakit. Niat yang ketiga, minta kayakan hati daripada selain Allah, minta kayakan hati daripada makhluk. Jadi hanya bergantung hati kita berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi niat yang ketiga yaitu dengan meminta kayakan hati daripada makhluk dan mati dalam keadaan husnul khotimah. Nyaman itu tulakan ke masjid. Insya Allah di masjid itu rata-rata tuh mengadakan baca yasin begini. Ya. Mun kawa tadi duduk di masjid, nah umpat mairingi imam aja. Jadi karena imam bisa aja mairingakan lah, bisa aja karena mairit lah. Niat yang pertama, niat yang kedua, niat yang ketiga. Mun kada kawa misalnya susurangan tuh. Nah ambil imdatnya tuh. Di dalam imdat tuh ada aja, di dalam imdat yang ditulis dan dihimpunkan oleh guru sakumpul. Nah imdat tuh buka ya situ, ada aja tata cara di dalam baca yasin dan doa ataupun niat-niat ketika hendak baca yasin tersebut. Itu malam nisfu Sya'ban. Nah jadi banyak amal ibadah di malam nisfu Sya'ban itu. Mun kawa hidupakan malamnya kada bagu guringan amun kawa. Ya lah. Mun kada kawa guring ya guring juga, tapi jangan meninggalkan ibadah di malam tersebut. Paling kadanya sembahyang isya berjamaah lawan sembahyang subuh berjamaah. Ini karena malaman amal ibadah subuh melandau. Nah, itu naratnya apa tuh? Tak paling handut. Ya kan? Tak paling handut kada hendak mendapatkan pahala. Sekalinya pahala nang sunat aja, sedangkan pahala wajib tak tinggalkan. Paling kada sembahyang isya lawan sembahyang subuh berjamaah. Karena fadilah daripada sembahyang isya dan sembahyang subuh selain daripada fadilah 27 derajat. Apa fadilahnya? Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qamal laila nisfahu. Barang siapa nang sembahyang isya berjamaah, maka seakan-akan ia menghidupkan separuh malam dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi barang siapa nang sembahyang isya, maka seakan-akan inya dalam keadaan berjamaah tadi tuh seakan-akan inya menghidupkan separuh daripada malam. Berarti beribadah setengah malam. Wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama qamal laila kullahu. Barang siapa nang sembahyang subuh dalam keadaan berjamaah, maka sama beribadah semalaman suntuk. Nah, jadi itu bila sembahyang subuh berjamaah mendapatkan pahala sama beribadah semalaman suntuk. Mun kita beribadah malam tuh kada kawa semalaman suntuk tuh. Paling kawa ya malam nisfu Sya'ban itu. Nah, jadi di luar daripada itu sembahyang isya dan sembahyang subuh. Berarti bila sembahyang isya lawan sembahyang subuh berjamaah itu sama menghidupkan tengah dua malam. Tengah dua malam, isya separuh, subuhnya semalaman suntuk. Nah berarti apa tuh? Satu malam setengah. Nah jadi patut diperhatikan tuh di malam nisfu Sya'ban tadi jangan sampai ketinggalan sembahyang berjamaah, khususnya sembahyang isya dan sembahyang subuh. Karena sembahyang isya dan sembahyang subuh ini ujar Rasulullah merupakan sembahyang yang paling alih untuk digawi bagi orang-orang munafik. Athqalus salati 'alal munafiqi salatul isya'i was subhi fil jamaah. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paling ngalihnya, paling beratnya
paling sulitnya bagi orang-orang munafik melaksanakan sembahyang berjamaah itu adalah sembahyang Isya dan sembahyang subuh. Nah, itu dua uting ninto merupakan ukuran ketebalan keimanan seseorang, bahkan bisa menjadi ciri kemunafikan seseorang. Nang paling berat, nang paling ngalih lawan orang-orang munafik melaksanakan sembahyang berjamaah itu adalah sembahyang Isya lawan sembahyang subuh. Dasar bujur ya. Mun sembahyang maghrib tuh ada aja di 3 shot tuh. Ya kan? Mun maghrib. Tapi Isyanya kayaknya ada pan bertambah, jarang ada bertambah. Ya kan? Kecuali ada acara apa hanya bertambah tuh. Amun hari-hari biasa maghrib tuh Isyanya rasa ada mungkin bertambah, bakurang na ada. Ya kan? Napa jadi bakurang? Imbah maghrib bulikan. Nah, bulik tuh makan pulang teh. Makan kekanyangan orang azan. Nah, lalu aja lagi kain aja gan Isya dahulu kanyang lagi parut. Nah, jadi bakurang jadinya. Apalagi subuh pulang tuh. Nah, maginnya ya kan? Jarang-jarang sembahyang subuh tuh hibak pada sembahyang Isya pulang dah. Bisa bertambah bakurang lagi. Nah, sehingga diperhatikan sembahyang berjamaahnya khususnya pada malam nisfu Sya'ban itu Isya lawan subuhnya jangan sampai ketinggalan, karena itu sama pahalanya beribadah untuk Isya sama tengah malam, adapun untuk sembahyang subuh sama dengan satu malam suntuk. Di antara orang-orang yang kada mendapatkan keampunan di malam nisfu Sya'ban. Di nisfu Sya'ban itu adalah penghapusan dosa. Bukan hanya penghapusan dosa saja, bahkan di malam nisfu Sya'ban itu adalah ditentukannya ketentuan kita untuk setahun yang akan datang. Jadi dari malam nisfu Sya'ban ke malam nisfu Sya'ban yang akan datang, yang tahun akan datang, itu di malam itu sudah ditentukan apa nang pacang setahun yang akan datang. Dari segi umurnya, dari segi rezekinya, dari segi ketentuan-ketentuan yang lainnya, itu ditentukan pada malam nisfu Sya'ban untuk setahun sekali. Amal ibadah kita pun itu diganti pada malam nisfu Sya'ban. Ini catatan amal kita setahun nih nah mulai malam nisfu Sya'ban dahulu sampai malam nisfu Sya'ban nang ini. Nah, itu buku catatannya karena berganti pulang di malam nisfu Sya'ban tadi dengan ketentuan dan qadar dari Allah dan hanyar pulang. Jadi itu kita mendapat buku hanyar. Bahtu pulang ketentuan-ketentuan yang setahun yang akan datang itu pun hanyar juga. Nah, disitulah kita diperintahkan untuk meminta ampun sebanyak-banyaknya kepada Allah, dan juga disitulah kita meminta apapun yang kita minta, berdoa kepada Allah di malam itu, karena disitulah ditentukan apa yang menjadi setahun yang akan datang. Lalu diantaranya kita tadi baca Yasin, sehingga kita meminta kepada Allah panjang umur. Nah, karena di situ juga ketentuan umur kita setahun itu akan ditentukan di malam nisfu Sya'ban tadi. Kesehatan, rezeki, dan lain sebagainya itu ditentukan pada malam nisfu Sya'ban. Nah, jadi di malam itu kita beribadah kepada Allah sebanyak-banyaknya. Jangan ketinggalan pulang baca salawat. Karena di bulan Sya'ban ini adalah bulan sholawat. Nah, sehingga ada orang-orang bahari, orang-orang tua dahulu bila nisfu Sya'ban itu mahatamakan apa narannya? Mahatamakan dalailul khairat. Mulai hizib Senin awal sampai hizib Senin akhir, bamamalaman tuh mahatamakan. Bahkan ada dalilnya itu, memang ada dalilnya secara khusus untuk baca untuk baca dalail di malam itu ada dalilnya. Nah, ada dalilnya secara umum, yaitu di bulan Sya'ban ini kita diperintahkan untuk banyak-banyak mengucap salawat kepada Rasulullah. Nah, terkhusus di malam nisfu Sya'ban itu.
Karena Sya'ban ini merupakan bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasul, Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Rajab itu adalah bulannya Allah, syahrullah, dan Sya'ban itu adalah syahri, ujar Rasulullah, ada bulanku, dan Ramadan itu adalah bulan umatku. Nah, di bulan Sya'ban ini merupakan bulannya Rasulullah, kita dianjurkan untuk banyak-banyak mengucap salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu tuh di malam nisfu Sya'ban tadi orang membaca salawat banyak-banyak. Nah, itu termasuk dianjurkan juga. Jadi malam nisfu Sya'ban tuh banyaki juga mengucap salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain daripada nafata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Selain itu baca salawat juga, salawat nang manakah? Nang panjang kan, nang handap kan, nang sedang kah, asal tak baca. Di antaranya lagi kita diperintahkan untuk baca salawat adalah firman Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini perintah Allah, dan ayat ini turun tepat pada bulan Sya'ban. Nah, jadi kan apa? Jadi diperintahkan kita untuk banyak mengucap salawat. Karena ayat perintah kita untuk bersalawat, yaitu innallaha wa malaikatahu dan seterusnya tadi, itu turunnya di bulan Sya'ban. Allah aja bersalawat, malaikat aja bersalawat, kita adalah, maka kita disuruh tuh untuk bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di malam itu banyak-banyak kita selain beristighfar minta ampun kepada Allah, banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan banyak-banyak kita membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antara minta ampunnya kita kepada Allah yang baca tasbih Nabi Yunus itu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ujar ulama, tasbih Nabi Yunus ini mencakup 3 macam. Yang pertama kalimat tauhid, yaitu adalah tahlil la ilaha illa anta. Kemudian tasbih ulang tuh subhanaka, dan ikrar pengakuan kita berisi dosa. Nah, istighfar itu naratnya inni kuntu minadz zalimin. Jadi tasbih Nabi Yunus ini ada kalimat tauhidnya, ada tahlilnya, ada tasbihnya, dan ada istighfarnya, pengakuan diri bahwa kita termasuk orang-orang yang banyak berisi dosa, orang-orang yang banyak berbuat kezaliman. Nah, lalu 3 itu adalah mencakup daripada diantara kita disuruh untuk memperbanyak istighfar di malam nisfu Sya'ban tersebut, yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Itu diantara bentuk kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, diantara tadi orang yang ada mendapatkan ampunan di malam nisfu Sya'ban itu adalah orang yang uququl walidain, yaitu adalah orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Itu kada mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kada taat dan tunduk lawan orang tua, orang yang durhaka lawan kedua orang tuanya. Kenapa tuh? Ya kan, sebelum masuk bulan malam nisfu Sya'ban minta ampun, minta maaf lawan orang tua. Nang baisi nang masih hidup tuh, adapun yang sudah meninggal patut juga tuh diilangi kubur sidin, dibacakan yasin, bacakan tahlil dan lain sebagainya. Semoga orang tua kita tuh mendapatkan keampunan, dan semoga kita termasuk anak yang soleh yang mendoakan kepada kedua orang tuanya. Berarti kita masuk orang soleh, anak soleh, berarti kita kada termasuk anak nang durhaka. Jadi kayak apa kita untuk sebagai anak menjadi anak yang kada durhaka lawan orang tua, walaupun orang tua itu sudah meninggal dunia, jadikanlah diri kita menjadi orang yang soleh dan mendoakan lawan orang tua. Nah, maka itu termasuk berbakti lawan orang tua. Mendoakan Rabbil firli wali walidayya,
ya kan? Allahumma ghfirli wali walidayya. Nah, itu dalam setiap sembahyang, misalnya imbah tuntung sembahyang selalu berdoa gitu. Itu sudah termasuk bagian daripada berbakti kepada kedua orang tua. Tapi mun orang tuanya masih hidup, mun kawa diilangi, nah diilangi, ya kan? Aku juga sudah aja baca minta ampun akan orang tua, ada lagi hilang orang tua. Nah, itu kan tak masuk nih. Jadi mun ada orang tuanya yang masih hidup, maka sebaiknya datang dan minta doa kepada orang tua dan minta ampun lawan orang tua tuh kalau ada berbuat salah napa-napa nak ada nyaman di hati sidin. Itu termasuk diantara yang ada diampuni oleh Allah orang nang uququl walidain, orang nang apa tadi? Orang nang durhaka kepada kedua orang tua. Di antaranya adalah orang yang orang yang tidak mendapatkan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala di malam nisfu Sya'ban itu adalah orang-orang yang kadabarawaan. Orang nang kadabarawaan yang ada permasalahan, nang ada permusuhan. Nah, itu tuh dasarnya kadabarawaan atas dasar permusuhan. Mun kadabarawaan tapi kada ada dasar permusuhan karena baju jauhan aja, misalnya 10 tahun kadabarawaan kada apa-apa. Ya kan? 10 tahun kada apa-apa. Ini nang atas dasar permusuhan lalu kadabarawaan. Nah, sehingga bertamuan lawan malam nisfu Sya'ban biar pian betangsa malam itu minta ampun dah, betangsa pian baca amalan sampai samalaman dah, maka tetap kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena orangnya tadi bermusuhan dan kada barawaan. Nah, jadi hendaknya bila ada nang kada barawaan malam nisfu Sya'ban atau sebelum nisfu Sya'ban tuh ampunan dahulu, minta maaf dahulu, lupakan segala macam kesalahan itu, jangan memandang inya nang salah, aku nang salah. Yang penting di situ minta maaf dahulu, sama-sama nang kayak ini tuh ada kemauan nang kayak ini. Nah, kada usah lagi tuh memandang permasalahannya, minta maaf masing-masing, maka akan mendapatkan keampunan di malam nisfu Sya'ban itu. Jangan merasa seorang bujur biar salah tuh, ayo minta maaf pada papa juga daripada kada berawaan karena bisa kada mendapatkan ampunan oleh Allah Taala. Biar seorang dahulu tuh minta maaf, bujur tuh rasa seorang nang bujur pulang tuh ya kada papa juga minta maaf sebelum datangnya malam nisfu Sya'ban. Ya kan? Kada diampuni oleh Allah bagi orang nang kada berawaan tersebut. Nah, jadi datang sebelum nisfu Sya'ban, minta ampun, minta maaf. Imbah nisfu Sya'ban, nah akrab pai lagi pulang tuh, jangan lagi berkelahian. Ya kan? Mahadang nisfu Sya'ban aja bermaafan, imbah nisfu Sya'ban harus bersambung pulang. Itu jangan sampai nang itu. Ya kan? Jadi sebelum nisfu Sya'ban bermaafan, imbah nisfu Sya'ban, nah tambah akrab pai lagi tuh. Ya biasanya kayak itu pang tuh. Bila orang tuh berkelahi, saling memaafakan tuh. Nah, saling berampunan, maka insya Allah imbahnya tuh tambah akrab. Oh, kayak itu kah? Dua laki bini tuh kayak itu juara rajin dah, ya kan? Oh, dua laki bini seminggu kada berawaan, bakal lahian aja tuh. Nah, imbah bermaafan, nah malamnya subuhnya tuh mandian nang. Kayak itu kah? Kayak itu juga nang bermaafan nenek bila sudah bermaafan, nah jangan lagi bersambung tuh. Ya kata jangan bersambung lagi. Napa? Nah tambah akrab kayaknya atau biasanya tuh kayak itu ya kata. Jadi bila imbah bakal lahian bermaafan, biasanya kebiasaannya imbahnya tuh tambah akrab. Jangan bertambah bakal lahian lagi. Nah, jangan. Nah, jadi minta maaf, minta apa tuh namanya, misalnya minta maaf, minta ampun untuk lawan tetangga, lawan keluarga, lawan dangsanak, lawan kuitan khususnya, terutama tadi tuh menjelang malam nisfu Sya'ban ini. Saya kira apa? Saya kira kita ini diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dosa kita tuh kada diampuni oleh Allah mun ada bersangkut paut lawan manusia. Nah, itu kata bilanya manusianya kada memaafi, kada mengampuni, maka kayak apapun kita minta maaf, minta ampun kepada Allah, maka tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi minta maaf lawan tetangga, minta maaf lawan kakawanan, minta maaf lawan apa tuh keluarga, apa tuh dan sanak dan lain sebagainya. Dan terlebih lagi dengan kedua orang tua, nah itu sangat dianjurkan sebelum masuknya malam nisfu Sya'ban ini. Ampunan dan maafan lah. Kata masuk ulun malam ini, nah minta maaf, minta ampun, minta halal lawan pian sabarataan. Kalau pina ada salah, ada khilaf, baik nang disengaja atau nang kada, ulun minta maaf, minta halal lawan pian sabarataan dunia akhirat. Ya kan? Apalagi tiap malam Rabu nah ini kuciak itu pelalau nah kayaknya, ya kan? Nah mungkin ada salah, ada khilaf, ada nang kada nyaman lawan pian di hati dah. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Amun pian ada salah lawan ulun, tapi ulun yakin pang kada ada salah lawan ulun, ya kan? Nah maka kita sama-sama saling memaafkan. Jadi sebelum datangnya malam nisfu Sya'ban. Nah itu juga tuh bini lawan laki dah. Ya kan hendaknya sebelum nisfu Sya'ban tuh mbak maafan, mbak ampunan, minta maaf, minta ampun. Oh abahnya, ini abahnya ini setahun sudah kita menjalani apa nih sampai parak sudah malam nisfu Sya'ban nih abahnya ini ulun minta halal, minta maaf, minta ridho lawan pian. Ujar nang abahnya pulang sama-sama munyai aku juga ada apa namanya ada kewajiban, ada hal-hal yang wajib lawan aku nang aku pada tunaikan lawan ikam, aku minta maaf, minta halal lawan ikam. Nah iyam sudah kan ya lah, jangan bakal lahir malam nisfu Sya'ban baru jauh lawan laki baru jauh. Napa laki hendak minta ulahkan kupi nang bini kada hapun, aku ya alang-alang ada tasbih lagi. Nah taat lawan laki itu lebih bagus tuh daripada baca tasbih nenta. Pun laki hendak minta kupi, nah andak dahulu ciri ulahkan kupi. Jangan kena ujar abahnya umanya kupi, ulah seorang. Ini aku lagi aur nang baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ujar nang bini itu ya kalau bakal lahir. Nang laki kada reda biar pian sampai puluhan ribu tuh taputar tasbih tuh baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, tetap kada mendapat keampunan. Kenapa? Laki sangit, laki jengkel, laki marah, ada dapat ampunan. Ya. Nah, jadi tinggalkan dulu tasbihnya, andak dulu. Nah, nyaman tuh tasbih, wah ini ada tasbih digital itu ah. Oh, tasbih digital. Jadi itu kada salah lagi nih bilanya picik andak aja, bilanya mati picik pula timbul pulang nang saberapa kita baca tadi. Nah jadi itu tasbih digital, wah ini nang tasbih apa tuh jari kah di tangan mandak tuh. Orang bahari itu menggana nang latuk-latuk nih tuh ya tuh latuk, ya kan? Nah, menggana nang putih. Cidin hahanyaran tulak ke Jakarta, masuk ke pesawat. Nah, formugari tek umahnya alim bana pramugari ini ibadah tasbih dalam pesawat, ada mendai pakaian dia setengah pakaian aja tapi jabat tasbih, ada jabat tasbih pang tuh mah hitung orangnya cukup kakada. Itu tasbih itu tuh nang apa tuh nang aluminium mah nang latok dah itu tasbih tuh dipakai apa tuh dipakai pramugari kada jabat tasbih pang ninta itu nyama hitung orangnya cukup pak kada kana tok tek ini sudah sampai das cukup, oh berarti cukup suaranya kada ada lagi yang dihadang nih adanya sidin hanya suah tuh naik pesawat lalu melihat pramugari nang kayak itu lalu menyangka sih bah ya ada mandai pramugari aja bilang berzikir aja gawian di pesawat ya kan jadi nyaman tuh tasbih apa tuh digital tuh 2375 tadi tuh itu ada tahan apa namanya kada tasalah insyaallah tuh. Namun tasbih biasa nih kalau punya tasalah tuh. Apalagi baca sambil mengantuk misalnya ya kan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, tok jangan tok tasbih gugur habis sama mencari nah aja. Di mana ingatnya ini? Ya kan? Habis sama hilang 2375 nih tuh. Ini diantara orang yang tidak mendapatkan keampunan di malam nisfu Sya'ban itu adalah orang yang kada barawaan, orang-orang yang bermusuhan lalu kada barawaan, maka tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya lagi adalah orang-orang yang berdukun-dukunan. Nah, jadi berdukun-dukunan itu adalah orang yang percaya lawan dukun. Datang ke paranormal. Paranormal kalau ini namanya
Nah, datang wawatang itu baik nang paranormalnya ataupun si orang nang datang kepada paranormalnya, kepada dukunnya tadi, itu tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara orang yang kadang mendapatkan ampunan di malam nisfu Sya'ban itu adalah orang yang selalu mabuk-mabukan. Nah, mudminu khamrin, orang yang terus-menerus dalam keadaan apa itu? Meminum minuman keras ataupun obat-obatan terlarang. Jadi hati-hati nang apa namanya? Nang minuman-minuman keras itu, nang bubuhan pamabuk itu malam nisfu Sya'ban tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi jauhi hal-hal yang membuat Allah itu murka sehingga Allah kadang mengampuni dosa-dosa orang tersebut. Di antaranya lagi adalah orang yang berbuat zina. Maka orang tersebut tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di malam nisfu Sya'ban tersebut. Nah, jadi malam nisfu Sya'ban ini adalah malam pembukaan rahmat dari Allah, malam penerimaan taubat dari Allah Subhanahu wa taala, malam di mana ditentukan nasib kita setahun yang akan datang. Maka hendaknya kita peduli dengan malam tersebut, banyak-banyak kita beribadah kepada Allah. Nah, salah satunya dengan sembahyang sunat tasbih, yaitu sunat 4 rakaat dengan 2 kali salam, ya kah, dibaca setiap rakaatnya dibaca tasbih. Pada waktu berdiri sesudah wajah itu adalah 15 kali. Lalu setelah baca Fatihah itu 10 kali, rukuknya 10 kali, ya kan, i'tidalnya 10 kali, sujud pertama 10, duduk antara 2 sujud 10, sujud nang kedua 10. Nah, bangkit nang kedua, rakaat nang kedua sebelum baca Fatihah oleh imam itu juga membaca tasbihnya 15 kali. Nah, jadi 15 kali itu sesudah baca iftitah 15 kali, nang lainnya 10. Batu pulang bangkit tuh pulang daripada rakaat nang kedua. Nah, berdiri pertama kali bangkit sebelum baca Fatihah, maka baca tasbihnya 15 kali. Nah, setelah itu sama rukuk sampai tadi duduk di antara sujud yang terakhir, lalu tahiyat. Nah, di dalam tahiyat itu kada lagi membaca tasbih, langsung tahiyat dan salam. Itu cara sembahyang tasbihnya tuh. Mun kada tahu, buka pulang kitabnya, kita sudah bicarakan kalau sembahyang tasbih di sini nih. Nah, jadi buka pulang tuh sekali setahun barang melaksanakan sembahyang tasbih ini tuh. Nah, khususnya di malam di malam nisfu Sya'ban. Atau lagi kalau bisa untuk sembahyang taubat 2 rakaat. Jadi sembahyang taubat 2 rakaat, mau kada bisa ayatnya, ya paling kada qul ya dan qul huwallah. Nah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya. Nah, jadi gunakan waktu malam itu beribadah kepada Allah. Jangan tadi tuh hanya bapandiran aja, ya kan? Tahu aja pada malam nisfu Sya'ban ya bapandiran juga masih. Nah, itu tak tipu ngarannya. Mengkawa kita bakhalwat, kita kawa menyendiri kita untuk beramal ibadah, jangan bergaul. Nah, tapi pulang menyendiri dan jangan bergaul itu pulang tah mun kada tahu ilmunya, ujar guru Asmatapura, bisa seorang nambah dosa juga. Bakhalwat tah, ya kan? Bakhalwat toba ibadah menyendiri, bakhalwat tapi mun kada tahu ilmunya, bisa-bisa bakhalwat ini berdosa. Jadi bakhalwat ninto niatnya mengatakan bahwa aku kada hendak bakawan, karena bila aku bakawan lawan orang itu bisa orang tuh kaina rusak gara-gara aku. Itu niatnya tah. Jadi aku kada hendak bakawan, jadi aku menyendiri, jadi aku bakhalwat, kada hendak bakawan itu kenapa? Karena bila aku bakawan kayaknya bisa orang tuh rusak gara-gara aku. Jangan sampai mengatakan aku kada bakawan karena orang tuh bisa merusak aku. Paham nih? Ini niatnya nih. Bilanya orang tuh
bakawan lawan aku jadi rusak, berarti menganggap seorang baik, orang kada baik. Bila menganggap orang kada baik, seorang merasa baik, nah itu pun dianggap berdosa jadinya. Nah, walaupun kita bakhalwat tadi tuh, tapi merasa harap. Kenapa? Bila aku bakawan lawan inya, karena inya tuh merusak lawan aku, berarti apa tuh? Orang tuh kada baik, aku baik. Itu kah? Nah, jadi hendaknya bila kita bakhalwat menyendiri, maka jangan sampai kita menganggap diri harap. Lalu aku menyendiri ini kenapa? Aku kada hendak bakawan lawan inya, takutan inya tuh rusak karena lawan aku nih, karena aku ini kada baik. Paham atau ngerti kah? Aku kada baik lalu merusak inya, bila aku bakawan lawan inya jadi rusak. Nah, berarti menganggap seorang kada baik. Jangan terbalik. Aku kada hendak bakawan lawan inya karena inya bisa merusak lawan aku. Berarti aku baik, inya kada baik. Nah, itu menjadi berdosa jadinya. Sampai sudah? Nah, sampai dah. Ini apa kita sampai malam ini aja kah atau bertarus saja kah? Terserah panitia aja. Ulun ini kada bapak panitia aja. Ulun hendak terus ya panitia jangan. Bisa mana panitia kada nyaman hati kena ya wata. Mun panitia memutuskan uji panitia tarus, ulun tak salah aja bertarus saja. Uji panitia kita malam ini aja kita penutupan dulu karena disambung bahasa pula. Nah, bisa juga terserah panitia aja. Terus ya kah? Ayo bertarus kita ya, berarti kita kada parai malam minggu malam Rabu nang akan datang, berarti kita tarusakan untuk pengajian nang ini juga untuk kada parayan sampai kena anak puasaan ya lah. Nah, juga karena di antara di antara majlis-majlis nang lain tuh ada nang imbah sebelum nisfu Sa'ban ini sudah istirahat dahulu karena imbah Syawal karena imbah Ramadan karena hanya menambung pulang. Nah, berarti kita di sini tetap bertarus karena hanya Ramadan kita parayakan. Itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi wa ali nabi bismillahil Fatihah. Insyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid